Salema RD block bai khopjak Kusum Debbarma kamio takhuk Odin Debbarma mungwi belaino hangsajak, tamoni hinkhe nok khungsa tongjama bo nukhung hindi bera hindi bebakno kichik kwpla. Tabuk watwini molo watwi roi roi phaikheno rokowi thunani phano thai kwrwi. Nogo watwi kwlaimani bagwi khoinrowi ma thujago khaksa khe je bwkhago watwi kwlaiya naitugwi. Thwngkwrwng bodolrokno hatirogo eba jesa thaio phano malaikhe lachiya mwkhang khe sawi koijakha, nok khungsa ano bo ridi hinwi. Rinai rinai hinwi simi kok rilaiwi bono kubuio khe kebo nok rina to hachalni kok se phaiwi phano se naiphainai kwrwi. Takhuk Odinni mungsani jwngjal ya, chwng pherang bo bini nogo kwrwi. Langma mwthangwi tongna bagwi twi kaham bo ma nwngya. Himjaknai lamarokbo borok munuisu himani lamano solya. Buini hugo samung khlai chawi bahai khe nok khungsa tangwi mannai. Vote ni jorao hinkhe kok kotor kotor nok rinai hai rinai. Vote paikheno MLA MDC ni achukthaio achuk paikheno vote rinairokno tangwi siniya wngnani kwlai eba tangwi muitu manya wngwi thangbai neta montri hinjaknairok. Ano ko nok kwrwi, huk kwrwi, oro kwrwi, nok kiching miching thunani kwrwi, chanani kwrwi, abo hai obosta ta, aboni bagwi rimani ta. Hwnkhe nokni bo ko party rokno je samang bo neta rok ano nok khungsa bo riya hai. Oko twi ni problem, twi bo kwrwi, lama ni bo kunu bebosta kwrwi, abo hai ta ko. Ang nok bo ko kiching miching nai nai ta. Nwng bisi bwswk romkha o jaga o phai tongphaimani? Ang oro ko 40 bosor hai rok kai tongo, oro tongmani. 40. Nai, nai, sinai, sinai ya ta. 40 bosor wngkha na? Hinkhe 40 bosor wngmani yagulo nwng kunu neta ba MLA montri rokno nwng kunu sade saka, omo hai ba ani obosta hamya, nok huk kichik ano kaisa nok rok rijadi, amtwi rok hinwi sa saka? Emne saka o ko 10-20 bosor ni age bo saka o, 10 bosor age bo saka, buko neta no khari wano riwano hinwi phaiya, riya, sengel bo phaiya, mase maya ma wng tongo. Dara ni sinimung saka de? Ani mung khai Odin Kumar Debbarma ta. Mo para ni bumung tamo? Para ni mung khai Kusum Debbarma para. Bo block bai khopjak? Borok bo Salmari block, PS khai Kososora, post office Kososora ta. Acha, hinkhe borok election gana o hinkhe nini o nogo phaiwi nono vote rok sade san pai ba, kunu rok kichu sa sa pai ba, omo hai vote rok paikha hinkhe nono nok rok riwano, amtwi rok hinwi sa sa? Bole election vote kasu phuru khai ko phaio, hwnkhe phaikhai sao chwngno ridi chwng mankha hwnkhe nini bebosta khlainai, no huk rok riwano akhai rok hinwi samani buko pass wngkha hwnkhe tei boya khe khaiya wng tongla. Hinkhe wngkha tabuk bo sorkar bo ADC da kwlai na general? Tabuk chini moto ADC kwlai o. ADC hinkhe to Tripura Motha kwlai hinwi ta. Tripura Motha kwlai ta. Hinkhe Tripura Motha ni kunu leader ba member chairman rok phade phai nai phaikha nini omo hai nok obosta hamya aswk ang je phai nuk phaikha aswk kichik michik. Buko hinkhe kaisa phano se nai phaiya bole buko. Phai nok nai phai de hima abo bo buko au au hima ma buko phade phaiya, no nukjak phaiya. Nwng borokno soi soi da saka ba nwng ani obosta hamya, norok kisa naijadi ano, amtwi rok hinwi nwng sa saka ba emne? Saka samale prai somoi no ang sao, malai brum sao, hai phano khare au au riwano riwano maksi hinwi sao. Tei phaibo nai phaiya, buko sandal bo khlaiya, wng tong ta ko. Ang buko nang ma hai khe ko tabuk songnani songna jaga kwrwi nok kiching miching wng tongo ta. Ye nwng nok phai nuk phaikha ang, nini to nokha, nok si nokha hima hai nwng o nok rogo bahai khe thu? Tei tang khainani akhai no o nukhung kwrwi phano haino ma thujago ta, tei tang khainani. Nwng watwi rok kwlai khe hinkhe o nogo de thu? Watwi kwlai khe bo ang o side rogo khondoro thu ta. Nini nogo tei sab sab tong? Nogo cherai masa tongo, cherai bo nok ko tabuk agi khai tongmani tabuk sapta dui sapta wngkha nok nongkhormani sokpaiya wng tongkha ta. Nwng le tamo samung rok khai? Ang bo tamo ko buini hugo din mujuri thangjago. Buini aro din mujuri khai kai o ma khai bo khe sera se tubui chaphai mano aswk ta. Abo hai ta ta. Nono aswk nok kichik michik wng tongmani ba kebo chubamung rok khlai rinai hinwi kebo sade sapai, kebo sapaiya da nini aswk nok obostha hamya nuk khai? Bo kaisa kebo phano sapainai kwrwi da? Kaisa phano ba se khai riphainai kwrwi da? Khaibo riphainai kwrwi. Khaibo riphainai kwrwi na? Khaibo riphaiya. Do yang naisik kok nukjak phaiya le buko, oborok. Para borok bo buko, nai nai. Tei tamo tamo ni jwngjal tong nini o jaga o? Twi ni bahai jwngjal tong, current ni bahai jwngjal tong? Ani hai ko current kwrwi, twi ni bo bebostha kwrwi, o lama ni bo bebostha kwrwi, ko nok huk ni bo abo bebostha kwrwi ka ula ta, abo hai khe no tongjak ta tei tong khaina la. Kaisa phano se nainai kwrwi, rinai kwrwi hinkhe ba. Mairok khe nwng boro songcha sa? Mai khe ani ganti nogo songcha o, tabuk kichigo nukhung kwrwi ano. Nobo nai thanda o ani ganti nogo nukhung nakhang kwrwi kha.